Chu, chu. ¿Cómo hace el tren, Mateo? El tren. Muy bien. Oye, ¿y cómo es el monstruo? ¡Ah! ¿Verdad? ¿Cómo es el monstruito? ¡Ay, miércale! ¿Y los patos? Oh, ¿y qué más? ¿Y los perros? Es solo gato. Está enfermo, chiquilín. Oye, ¿y cómo se dice cookie? ¡Ay, qué rico! Ok, dame un besito. Dame un besito con mocos y todo, así. ¡Mua! ¡Ah, gracias!